Hello, welcome back kuri ase moi la channel te. Apni khan kina ase? Moi hope kuri ase apni khan sob manu bhal thakibo koina. Aru Isor morom pra moi bi bishi bhal ase. Aji Isor la blessing, Isor la morom hua karne apni khan la opor te moi log kuribo pari ase. Aru apni khan bi moi ke dikhibole pari ase. Etu sob tu Isor laga asis ase de. Etu karne ami khan hodai mili na Isor ke thanks dibo lage. Aji tu hoile tu ekta topic loina ahibole ase, chor manu la topic loina ahibole ase de. Etu karne chor manu la topic na ja ki de, apni khan ke moi bishi thanks koi di ase. Etu thanks tu ki ase koile tu, moi recently moi Manipur te happen hua karne moi happen hua laga moi video tu upload kurise. Kura nishina apni khan pra bishi manu pra view kurise aru bishi manu pra pray kuri dise aru bishi manu pra comments kuri dise de. Etu karne apni ke bishi thanks di ase. Nijor karne bhabna kurina nijor la family te happen hua nishina kun la family te incident hoise tahan karne apni khan pra pratna kuri dise aru kunba tu physically jai kena modot kuri ase aru kunba tu hoile tu jabole naparile bi eneka nijor nijor laga 1 taka 2 taka pra hoile bi eneka modot kura dikhibole pari kena moi bishi apni khan ke khushi pa laga etu hi janai di ase de, number one de. Aru number two de hoile tu chor manu khan ke kobole ase. Moi tu chor manu khan ke support kura bi nohoi aru support kuri etu bi nohoi, support nokuri etu bi nohoi. Hoi, chor manu khan ke tu kun pra bhal manu ase kobo, bia manu hi ase kobo tu na. Misa kotha koa manu khan ke tu kun pra bhal manu ase kobo, bia manu hi ase kobo tu na. Life te tu chor, misa kotha aru chor kura tu bia la list te ase tu na. Etu karne moi chor manu khan ke bi kobole mon ase aru chor manu khan ke dura khan, brother khan ke, sister khan ke kobole mon ase na. Chor manu khan ke tu maiki khan pra bi dikhi na duri pai tu kitaba tu, aro kitaba tu mota khan pra bi dikhi na duri pai eneka ase de. Etu karne moi maiki bi mota bi na, mota ekla la naam koa bi nohoi, maiki ekla la naam bi koa nohoi, moi pra lead kuri na maiki khan, moi khan sob manu aro mota khan sob manu, moi eneka ekta apni khan ke kobole mon jai. Apni pra chor manu khan ke durishe, apni chor manu khan ke marishe, apni bhal kam kurishe, apni thik kam kurishe. Hoile moi tate ekta apni ke request kuribole mon ase. Apni khan bi etu tu moi la kotha tu etu thik ase na thik nai? Thik nai koile bi apni khan comments kuri dibi, thik nai. Aro thik ase koile bi etu bi apni khan pra moi ke comments kuri dibi de. Aro etu la comments khan loi kena aro moi next time aro apni khan ke eneka log kuribo na. Etu karne apni khan pra thik ase thik nai etu laga apni khan comments kuri dibi. To moi tate chor manu khan ke dhura khan ke moi etu kobole mon jai ase. Apni tai ke dhurishe, apni tai ke marishe, apni tai ke viral kurishe, thik ase de, apni bhal kam kurishe de. Hoile moi tate ekta request kuribole mon ase na. Para tak face tu viral nokurile bhal ase na. Face tu blur kuri dibi na. Apni mari ase na, hoi, apni viral kuri ase, thik kam kuri ase. Hoile face tu blur kuri dibole, blur kuri dile bhal na. Kinaka apni khan bi ki bhabi na? Kile koile tu etu bi tai laga ama baba bi thakibo, didi buini bi thakibo tu na. Etu karne dura manu tu, chor kura manu tu sorom nakhai ase, tai tu mar khaile bi aro chor hobole ase, kiman ki ki hoile bi chor kuribole ase, hoile bi tai la family, tai la ama baba tu sorom lagi ase, mor kandi ase na, society lote milibole napare, moi la bacha chukra eneka ase, moi kinka bahar te olabo, moi la kokai chor ase, moi friends khan lote kinaka moi olabo koina bishi manu mon dukh kurina kanda laga samai didi buini khan ama baba thaki na. Etu karne morom kurina moi la bhabna koa laga ase de, etu karne moi la bhabna apni khan karne thik bi nohobo pare, thik bi hobo pare. Etu karne apni mari bi, sabak sika bi hoile bi para tak apni khan ke moi request kuribole mon jai, moi la bhabna toh apni khan pra etu face tu viral nokurile pa chor dhuribo, tai khan ke ekdam face zoom kuribo, maribo, viral kuribo, eneka na, eneka bishi eneka dikhi ase. Etu karne chor manu khan ke eneka kurile kineka bhal koina etu koi di ase. Aro moi chor manu khan ke kobole mon jai ase, apni ekta mudu khabole nimite, apni ekta bia cheez saman khabole nimite etu apni chor kuribo, aro apni la baba ama, apni la ghor manu khan tu bishi kandi ase. Etu karne chor kura manu khan bi apni khan karne bi moi pray kuri dibo, aro apni khan bi pray kuribi, eneka chor nokuribole karne, apni khan eneka aro dui bar bia kam nokuribole karne na, apni bia kam kuri ase, apni chor kuri ase, apni la family, apni la society bishi hurt hoi ase, bishi mon bikha ase na. Etu karne para tak chor manu khan bi apni khan chor nokuribi de koina etu request kuri ase. Chor manu khan ke dhuribi, police la hat te di dibi, apni la ki saman chor kurise, etu wapas kuribole kuribi na. Enaka kuribi para tak tai khan ke. Hoilebi face tu moi la bhabna te viral nokurile bhal hobo. Moi chor khan ke support kura nohoi de. Chor khan ke kun support kuribo na? Aro misa koa khan ke kun support kuribo? Kun bi support nokuribo to. Bia ase to na. Isor la age te bi galti, manu la age te bi bishi galti ase na. Hoilebi tahan ke maribi, sikabi, face viral nokuribi. Koile ekta media te face viral hoi ja to tahan karne lifetime karne ekta bia hoi jabo. Tahan la family khan karne bia hoi jabo. Tai la life karne bia hoi jabo. Etu para para tak apni khan maribole aise koile to maribi, sikai dibi, hoilebi video tu viral nokurile bhal hobo la, moi la bhabna eni koa ase de. Etu para apni khan bi tate comments kuribi, etu tu hosa ase na hosa nai enaka na. Recently moi video ekta dikhise, eman tai ke mari kena ena, aro tai ke eman enaka bandi kena dikhise. Hoi, apni khan bhal kam kurise, thik kurise, hoilebi tai la sakal khan bi sob enaka chor khan laga face khan dikhai kena enaka dikhibole pari ase na. Etu para enaka nokurile bhal koina eni moi la bhabna apni khan ke share kura ase de. Etu para chor khan bi apni khan laga face tu viral kuribole mon nai, aro apni khan mar khabole mon nai koile tu stop hobi de koina etu hi janai di ase. Aro koi thaka nishina chor manu khan tu chor kuri thakibole ase, misa koa manu tu misa koi thakibole ase, hoilebi ek din tu Isor para tahan ke bi mon te chui di na kotha kuri na tai khan bi ek din tu bhal manu hobo koina biswas ase. Aro dunia te kiman Isor kam kuri ase, kiman bhal manu khan ase na, etu khan sob tu direct jonam kuri kena bhal manu hoa khan nohoi. Amar para jonam kuri na, kunba tu hoi bhal para ja khan ase, kunba tu hoile tu bia kuri kena bia rasta te na mudu sikhar thalap chor khan ke ena birai kena last te Isor para tahan ke alag alag rasta para mati na bhal hoina repent hoa khan bi ase na. Etu nishina tahan bi ek din toh bhal hoi jabole nimite hi pratna te modot kuribi, aro tahan ke chor manu khan ke dura time te forgive kuribi, maribi, ki fine kuribole ase kuribi, hoile bi viral nokuri dibi de koina etu koi di ase. Moi la bhabna share kuri ase, apni khan la bhabna bi ki ase, apni khan bi comments te kuri dibi de koina etu hi janai di ase. Thik ase, aro next Friday te apni khan la comments loi kena moi ahibo, etu karne apni khan comments kuri dibi de koina etu janai di ase. Thank you so much and God bless you all. Bye bye.